yuav los yuav no ces peb txawm sib tham thiab hais tias yog li ces lam yuav rau tau txiv haus saib zoo li cas na. Nej cov tshuaj nej no muab peb xeem tsis peb yuav coj rau kuv phob haus, kuv phob zoo no seb nej muab tshuaj tsis rau. Peb twb tsis rau ntau rau ib yam nej hais xwb tab sis tam sim no kuv phob zoo no lawm. Nej yuav ua dab tsi kho rau lawm? Tam sim no kuv phob zoo no xwb. Ua ib lub niam nkev tes tuaj no nkaus li ntsuab na. Cov tshuaj seb nej muab tsis tau. No na yog tau tshuaj uas kuv yuav ntawm koj yom, tab sis mas kuv muab ntais li no, qhov no tseem yog qhov loj, kuv muab ntais li ob qho me zog ib sab ces kuv muab faib rau kuv me thiab kuv phob nkawd haus lawm. Tab sis mas peb twb tsis ntais ntau, peb ntais ib qho me aiv tsawm me aiv zog qhov no na yom. Ces peb muab tsau khob dej rau kuv phob haus tag nrho ces kuv phob tawm ti no hais tias cov tshuaj no kuv tsis haus ntxiv lawm ces kuv txawm tias, peb txawm nug tias ua cas na ces kuv phob hais tias kuv phob tsis haus ntxiv lawm ces kuv phob cia li tsis nco qab kiag, kuv phob ntsej muag dub tag, kuv phob cia li tsis nco qab kiag tam sim ntawd lawm na. Ces tam sim no seb cov tshuaj nej kev qhais li cas na, cov tshuaj ces peb yeej tsis tau muab ntais li os, peb tseem zoo li no, tsuas yog ntais thawj thawj lub no xwb na, nws qhuav sim tag kis no xwb, no peb yuav tau los peb yeej tsis tau sim li os. Nej cov Yuav lub tshuaj haus es tus tswv hab no coj peb haus. Lub tshuaj nyob sab tom no yom. Yam lub no coj peb haus tsis haus, peb haus es sab kawg nkaus. Es tsam no peb tuaj nrog tus tswv hab ntawm no sib tham seb yuav cas yom. Es yog kuv phob haus na tus zaum ntawd no kuv neb sab ntawd yom. Tsam peb tuaj nrog tus tswv hab no sib tham yom. Ib yam yus coj pais haus ces sab kawg nkaus, yog tus laus ces yeej tsis nyob yom, yog tus laus ces yeej hais kiag tias tus laus ces tuag lawm na. Sab li kiag, tuaj yuav ntawm lub hab tshuaj ntawm no na. Es tuaj yuav cov tshuaj zoo no yom, cov no na. Cov no na yom, thaum xub yuav ces lawv hais tias zoo es rau nws mob leeg no xav cas thaum haus tas no twb coj kuv phob tuaj pem hoo maum lawm na. Yog coj tuaj pais. Tau ni kuv nyuj de.